О почеток таро Евангелие е Исусе Христоскоро. Е девлескоро чаво. Сарстојтано пишимо ко пророке. Ке ме бичавава млогласнико англотло муј, кој ка спреминеле тло друмо. Огласо колескоро кој викинела ки пустина. Спреминен од друмо е господарескоро, керен рамна од друмија олескере. Јавингјапе со Јован крстибаја ки пустина ем проповедибаја баши о покаяние ем окрштевајне, башите опростине ем пеогревија. Ем и клјола сине ки лесте цело јудеско пув ем са о Ерусалимција. Ем ов крстинелален сине ки река Јордан, косо ола исповединена сине пегревија. Ао Јован сине уравдо ко шејата река Милакире бала, ем синеле кожно појас околу пиполовина. Ем хала сине скакулција, ем диво авгин. Ем проповединала сине вакери баја. Пало манде авала посилно мандар. Англо касте на сиум достојно те телјовав, ем те правав лескере каишија о лескере сандалендар. Ме крстингјум тумен ко пани, а овка крстинел тумен ко Свети Дух. Ем ко од ова време Исус алотаро Назарет ки Галилеја, ем о Јован крстингјале ко Јордан. Ем одма джикоте и клјола сине таро пани, дикла сар правдиле о небесија, ем о духу сар хулела у пролесте сар голуби. Ем шунгјапес гласо таро небо, ту си ано манглочаво ки касте тани ми милина. Одма палодово духо ингаргјале ки пустина. Ем сине ки пустина саранда диве, искушимо таро сатана. Ем сине машкар од звејра, ем ангелја служинге лески. А од кога о Јован, сине предајмо о Исуса луки Галилеја, проповедибаја девлескоро Евангелие. Ем вакерла сине, о време пердило, ем ало паше е девлескоро царство. Покајнен тумен, ем веринен ко Евангелие. Ем кога џана сине узо Галилејско море, дикла е Симоне, еме Андреја опрале Симонескоро, сар фрдене и мрежа ко море. Соске сине рибајра старена сине мачен. Емо Исус ваке гјаленге. Абен пали манде, ека керавтумен та старен манушен. Ем одма му клео мреже, ем цидинге пало лесте. Ем кога накла, хари поадари дикла е Јакове, е заведескер чаве. Ем олескере прале о Јован сар наместинена о мреже ко броди. Ем одма викингјален, ем ола му клепе даде заведе, е работник кон цар ко броди, ем цидинге пало лесте. Ем алеко Капернаум, ем одма ки сабота, кога ки синагога, ем сикавелален сине. Ем чудинап сине олеске баши од ова со сикавелален, оске сикавелален сине сарокова кој силе власт, а насар книжниќа. Тогаш ки оленгири синагога сине мануш со сине астардотаро нечисто духо, ем викингја вакери баја. Ах, соисија амен, амен туја, Исусе таро Назарет, дали аланте уништинеамен, џанава кој сијан ту, окова кој светотано е девлески. Емо Исус викингјалески, кјутин е миклово лестар. Емо нечисто духо тресингја е мануше, викингја баре гласоја, ем иклило лестар. Ем сари не зачудингепес агјар со пученапе сине јекја вереја вакерибаја, сојтано акава, неви наука, перди силаја. Заповедингјаленге ем е нечисто духонге, ем ола покорненапес лески.
Одма ширисало гласо баши лесте ко сао стране ки цело галилејско колина. Што миклотари синагога заедно Јаковеа, Јованеа, алоко кере Симонески Андреески. А Симонески рисасуи паштрола синетари треска. Одма вакегеа леске башилате. Овалола ке паше, а старгјалата роваз воздингјала. Ми треска муклјала, па служингја ленге. Акшамескоро палокам когапело, ангелеске саена свален, астардетаро демојна. Цело дис кедингјапес англовудара, саскјалгија бутен кој цидена синетаро разна болестија. Палдингија бут лошна духија, намукля ленге демоненге те керен лафи соске џанена лесине. А сабалескоро джикоте панда сине каран луко, уштило и крило гелоко пустотан, до те молине лапесине. А о Симон, окола кој со синеолеа, геле пали лесте те роденле. Кога араклеле вакергелеске, сари не роденатут. Вакергјаленге, те джако јавера пашегава те проповеднав одори соске одолеске иктилум. Ало проповедибаја ко оленгере синагоге ки цело Галилеја. Палдибаја он нечиста духија. Ало ки лесте еклепрозно, молинела лесине, кокоча кателе, вакерла сине леске. Ако мангеа шајте очистинема. Синеле жалбаши леске, пружингја пловас, а старгјале вакегјалески. Мангава ов чисто. Одма и лепра гели песке лестар, уло чисто. Строго опоменингјале, одма бичаѓале, вакегјалески. Дик никаске ништо те навакере, него джа сикавтут свештениковски. Принесин од ова со заповединге о Мојсеј, баши со очистингјантут, баши сведоштво ленге. А ов, штом гелопеске почмингја тешуј на керел бут, те вакерел со улолеа, а јар со о Исус наштисине веќе јавно текло ки дис, него сине авријалтари дис ко пуста тана, а таро сао стране авена сине ки лесте.